Nyob zoo tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj tsoom ywg, tsoom tub ntxhais hluas txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no kuv yuav coj peb los mus paub txog kev txiav kab tus 3D animation nyob rau hauv computer yom. Xws li qhov kev kuv qhia hnub no kuv qhia pub rau cov tub ntxhais hluas tseem tab tom xyaum txiav kab tus 3D animation nyob rau hauv computer xwb. Xws li cov twb paub lawm, nej ho los saib ncaj no los yog qhov twg kuv qhia yuam kev no los thov nej ho txhob uas comment cem cem kuv thiab yom. Vim tias kuv nyuam qhuav tab tom yuav los xyaum txiav xwb thiab ces kuv kuj tsis tau paub deb npaum li cas thiab. Yog li ntawd no peb ho sib cog xyaum thiab kawm ua ke mus. Ua ntej ntawd qhov kev no kuv yuav coj peb los mus paub txog cov uas program xwb na, cov program uas yuav txiav xws li plaub lub no xwb yom. Qhov kev hnub no na yom, kuv yuav coj peb los mus paub ua ntej tso, vim hais tias yog thaum peb tseem tsis tau paub ces peb kuj xav xum hais tias ua cas lawv muaj ntau qhov ua luaj es lub twg rau lub twg, lub twg rau lub twg na yom. Ces uas peb yuav tau los nkag siab ib lub zuj zus tso, es thaum peb mus txiav peb thiaj li paub hais tias zoo li cas. Xws li lub kuv siv no, lub Illustrator no yog version 3.02 yom, 3.02. Lub Marvelous no yog uas version dab tsi, version 9 yom. Lub Icon no yog version 7.9. Lub Icon 3D Extreme no yog uas version 7. Cov uas program no yog leej twg tseem tsis tau muaj no los ho pais download nyob rau hauv kuv tus link hauv qab hauv thiab. Kuv twb muab tso rau hauv qab hauv lawm ces yog leej twg tseem tsis tau laib no los es ho xav txiav kab tus 3D animation thiab no los ho mus rub hauv. Yog rub es ho uas install tsis laib no ces ho comment rau kuv, kuv mam li ho xa tus link rau nej ho tau download tshiab. Peb los mus paub txog lub no ntej na, lub Illustrator no ntej tso. Lub no yog lub siv design neeg na, design tus neeg yom, kom tus neeg rog, tus neeg yuag, tus neeg zoo nkauj zoo nraug, tus neeg zoo li cas peb los siv lub no na, lub Illustrator no. Lub Illustrator no kuj muaj khaub ncaws, muaj uas khau, muaj ub muaj no nyob hauv no lawm thiab. Tab sis yog hais tias thaum hais tias cov khaub ncaws no nws tsis zoo raug peb lub siab xav, xws li peb Hmoob mas nws kuj muaj khaub ncaws Hmoob, ces cov nyob hauv no nws kuj uas tsis yog khaub ncaws Hmoob. Ces peb xav tau khaub ncaws Hmoob ces peb thiaj li los mus siv nyob rau lub no, lub Marvelous no yom. Tsis paub tias xyov nyeem li cas tab sis kuv nyeem li ntawd. Lub no yog lub siv design khaub ncaws na. Xws li yog hais tias peb xav toob kas khaub ncaws Hmoob no ces peb los mus rub lub no, mus siv lub no na. Lub no yog lub siv txiav khaub ncaws Hmoob. Lub no yog lub txiav khaub ncaws Hmoob kom cov khaub ncaws Hmoob nws thiaj li coj mus siv tau. Ces lub no na, lub no, los rau lub hauv qab no ntej tso, mam li los mus rau lub kawg nkaus saum no. Lub no yog lub peb siv kawg nkaus ne yom. Lub no yog lub peb muab tus tib neeg no na, tus tib neeg uas thaum tau cev khaub ncaws hauv lub hauv no lawm ces muab cev khaub ncaws hauv no coj mus rau tus tib neeg saum no hnav, ces mam muab tus neeg saum no coj los mus kho, pab txha tej kom sib txuas zoo zoo kom es thaum nws mus kev nws qoj tes qoj taw thiab qoj caj dab los qoj tej ib ce nws thiaj li qoj zoo na yom. Ces yog lub no kom nws thiaj li cov pab txha tej nws tig laib zoo zoo na yom. Ces lawv lub hauv no ces peb ho los mus rau lub tom no na. Lub no yog lub peb design ua zaj movie los yog tias zaj laj khon los yog tias zaj uas yeeb yam peb yuav ua na yom, yog lub no na. Thaum peb tau tus neeg lawm ces peb mam li coj mus ua nyob rau hauv lub no. Yog lub program uas design vaj tse no ces kuv tseem tsis tau muab rub los rau no yom. Nej mus download nyob rau hauv uas Google los xwb. Xws li lub SketchUp tej los nyob hauv na yom, nej mam mus rub hauv los rau. Los yog hais tias leej twg ho tsis tau muaj link, xav tau link no los comment rau kuv, kuv mam li ho xa link rau nws los laib ib yam thiab. Ces uas Tej no peb ho los mus paub txog peb lub no ua ke na, peb lub no ua ke. Ua ntej ntawd nej yuav txiav khaub ncaws yom, yuav tau xu mus hais tias peb muab xam rau saum no na yom. Kuv xav tau ib ce khaub ncaws Hmoob, kuv yuav tau mus tim tab laj na yom, mus rau cov uas hab uas lawv txiav khaub ncaws Hmoob na, ces koj yuav tau mus thej koj, thej koj, lawv muab koj thej ces koj mam li uas lawv mam txiav tau khaub ncaws rau koj. Qhov no los ib yam nkaus thiab. Koj yuav tau muab tus neeg nyob rau saum no coj mus rau lawv thej khaub ncaws hauv no, ces lawv mam txiav ces khaub ncaws nyob rau hauv lub no, ces lawv mam xa ces, thaum koj xav muab ces khaub ncaws hauv no rau tus neeg saum no hnav ces koj mam muab ces khaub ncaws no xev ces koj muab xa ces khaub ncaws no rau tus neeg saum no hnav xwb. Yog tsis li ntawd ces koj cia li mus txiav khaub ncaws xwb no ces nws kuj tsis haum rau cov neeg no hnav na, nws kuj tsis zoo rau cov neeg no hnav. Ces thaum laib uas neeg hnav khaub ncaws lawm no ces koj mam li mus kho ntsej muag, kho uas plaub hau, kho plaub muag, kho ub kho no ces koj mus kho hauv no na. Koj xav kom nws zoo nraug npaum li tus twg, das las tus twg los koj mam li muab das las ntawd daim duab coj los ces koj muab daim duab coj mus copy rau tus neeg hauv no xwb ces nws yeej tau lawm, ces yeej laib tus das las ntawd lawm. Ces thaum ntawd ces koj mam li muab tus neeg no coj los mus siv rau tom lub Chrome no lawm xwb. Yog li qhov clip video no kuv tsuas yog los uas tham li no me ntsis rau peb tau uas paub tau mloog ua ntej tso. Qhov no kuv nyuam qhuav uas xyaum xwb thiab ces kuv kuj tseem los qhia li no pub rau peb ua ntej tso, vim hais tias yog uas mus ntau nas this dhau lawm tej zaum nej kuj yuav tsis xav mloog thiab tsis xav kawm lawm thiab ces peb ho los paub me me no ua ntej tso. Lub sij hawm no los twb yog 1 moos pais 20 PM lawm thiab ces lig heev lawm. Ces peb los sib ntsib li no xwb, es peb mam li mus rau phaj ob phaj peb phaj plaub yom, kuv maj mam qhia ib qho zuj zus rau peb. Thov caw ib tsoom tub ntxhais hluas uas tseem tab tom xav kawm ho los pab caum kuv thiab. Yog hais tias kuv ho qhia qhov twg tsis yog thiab los thov uas nej ho comment rau kuv kom kuv ho paub thiab. Kuv kuj tsis tau yog ib tug fwb uas paub txog cov no zoo thiab ces kuv kuj tsis paub pes tsawg thiab. Yog li ntawd no ces peb los sib ntsib li no xwb, es peb mam li ho mus uas paub dua rau daim phaj ob phaj peb na. Ces peb los sib ntsib no xwb, mam sib ntsib dua.